Fáilte romhaibh, a chairde. Tá mé anseo sa Spidéal. Féachaint amach ar an bhfarraige. Ar Chontae an Chláir. Samhlú. Smaoineamh. So má tá fonn ceoil ort, oraibh, fonn cainte, fonn comhluadair, tá muid anseo i gCuan an Cheoil, Stiúideo Cuan. So, suigh siar agus bain taitneamh as an eagrán seo de Chuan an Cheoil. Bheadh buachaillín deas aige Síle dhá bpósfaidís mé mar fhear. Ó athróinn an breac ar an taoide is an coinín ar dubh chomh maith. Ní iarrfainn le capall ná caora airgead buí nó geal. Mar go mb'fhearr liomsa a mar rí ná iníon aon rí i bhfad. Tá máthair gan taise aici Síle 's ní airíonn sí croí rómhaith. Tá sparán mór fada aici líonta lár talamh gan cíos le fear. Ba chuma léi óg é ná críonna, ba chuma léi buí nó geal. Ó, ba chuma léi cámaí nó díreach, ach aige caor is ban. Ní mar sin mar mheasaim mo Shíle, b'fhearr léi mise ná 1000 fear. Is meidhreach a sheinneann ar faoi di 's is greanta a rince treas. Choinnigh i dtalamh na síolta a bhainfinn arís ar ais. Is nuair a thiocfainn abhaile ní bhroinnfinn ach a reacaireacht chlinn le marc. Tá mo mháthair go socair le Síle 's ní mhiste léi duine ar fad. Gan spleáchas dhá máthair 's dhá muintir raghaidh sí chun cinn gan stad. Pósam sa gcathair a bhí seo 's is sagart a dhíol go maith. Is ní dócha go bhfanaim sa tír seo ach a reacaireacht síos amach. Bheadh buachaillín deas aige Síle dhá bpósfaidís mé mar fhear. Ó athróinn an breac ar an taoide is an coinín ar dubh chomh maith. Ní iarrfainn le capall ná caora airgead buí nó geal. Mar go mb'fhearr liomsa a mar rí ná iníon aon rí i bhfad. Tá an steall anseo inniu, a chairde. Tá muid i gCuan an Cheoil sa Spidéal agus tá na driofúracha Uí Churráin anseo ó Chontae na Mí. Ó Curráin, ab ea? Bhfuil mé ceart nó Curraoin? Curraoiní a thugann muide orainn féin ach tá Curráin ann. Sea, sea. Chonaic mé an, yeah, no, maith dhom ach eh, so Máire agus Étáin. Sin é. Fáilte romhaibh. Tá mé chomh sásta Bualadh libh arís. Tá muid ag casadh le chéile anois amantaí anseo is ansiúd. Buíochas le Dia. Buíochas le Dia. So, cad a bhí ansin agaibh? B'in Síle agus is breá linn an t-amhrán seo os rud é go bhfuil luas ag baint leis ach ansin is féidir é a rá go mall ag brath ar an, ag brath ar an lá, ag brath ar an slua, ag brath ar an gcomhluadar so is breá linn é. Tá. Is rud atá ann, rud a thaitníonns go mór linn faoin amhrán sin ná. go mbíonn an lánúin le chéile ar deireadh thiar thall. Sea, nach Is minic nach mbíonn. Is minic nach sna mbíonn. hamhráin sean-nóis. Sea. Ach tá sé go hálainn go bhfuil grá ag an bhfear seo do Shíle agus go bhfuil Síle go hálainn is beag beann ar a máthair, rud nach bhfuil iontach ach beag beann ar a máthair, beidh siad le chéile Beidh agus siad le déanfaidh sé chéile. hébí cén rud le bheith Yeah. leo. Is tá sé sin thar a bheith spreagúil agus cruthaíonn sé sin caighdeán d'fhir agus do mhná an lae inniu. Yep. Seo, bogfaidh muid ar aghaidh is beidh muid ag caint ar baillín, ach cad a ndéanfas sibh anois dúinn? B'fhéidir go gcasfaidh muid Seachrán Charn tSíl. Amhrán Seo Ultach. amhrán, sin é, agus is breá linn an ceann seo. Ag mo tharraingt siar go Carn tSíl dhom go hAonach Bliantúil na Féile Muire Mór. Tharla nainir as a taobh aniar dhom sí go cianmhar go tharm sa ród. Tharla mé agus scar mo chiúin mar bhean sí bhránú seal a gol. B'fhacthas dhomsa gur do dhaoine eile taobh a dealramh rug raibh mar rós. Bheannaíos féin le preab go maidin is as a chéile ní raibh mo ghlór. Tíre má aontaigh romhainn fhad in Éirinn a ghlacadh sí rún ná raibh insa ró. D'fhiafraigh sí dhomsa cá raibh mo léine, mo bhuíochas, mo bhéalóir is gan fiú mo bhróg, gurb annamh a chonaic sise Sacamhaoda ar fhear a bhréaga cailín óg. Níl aon áit sa teach a Uachtaráin nach bhfuil liom i ngrá le bean nó dhó. Bean sna Rosa thiar i Mín na Manrach ó Uíbh Ráthach go dtí an Mhucais Mhór. Déise Mhaoileach, Déise Móirneach, bean in Árainn sa Cois Ghaoth Dobhair. Ó Leitir Ceanainn go dtí Mullach Áidhinn sa Chorraí Bháin is i gCois Fharraige. Bhí mé ar an Muine Mhór i gCaisleán Chabail i mBaile Uí Cháile is i Lios na Scíth. Bhí mé i Muineachán is ar an nGráinsigh i nDraíocht na Láine le corr is bliain. Aréir a tharla an rud dom 's anocht atá mé faoi choraintín 's anois más rún leat ar aire fáil mé seo mo lámh dhuit bím ag triall. Wow! Jeepers tá sibh go maith. Go raibh maith agat, bhain mé sult as an gceann sin. Agus mise, yeah. Tá na, tá, idir bheirt agaibh, cuireann sibh, tá na harmonies sin go hálainn ar fad. Go raibh maith agat. So amhrán Ultach, sea, Bhí muid ag caint, is maith libh amhráin a chasadh ó thimpeall na tíre. Bhuel, is dóichí b'fhéidir gur spailpíní muid ar bhealach, go mbreá linn amhráin a bhailiú ó na ceantair éagsúla agus ag fás aníos i Ráth Cairn, cé gur muintir Chonamara muid i Ráth Cairn, tá muid sách beag ach láidir. Ach dá bhrí sin bhíodh muid i gcónaí ag brath go mór ar dhlúthdhioscaí le tuilleadh amhrán a fhoghlaim agus Ba chuma linn i ndáiríre cén canúint a bhí san amhrán nó ag an amhránaí agus ansin tá dúshlán ag baint leis sin a bheith in ann ár gcanúint féin a rá. Scaití cloíonn muid le canúint an amhráin nó scaití athraíonn muid canúint an amhráin ionas go bhfuil sé níos nádúrtha dhúinne ach tá tá dúshlán is tá draíocht ag baint leis sin. Is bhfuil 's agat, ceapaim go bhfuil sé thar a bheith tábhachtach mar is cuimhin liom is mé ag fás aníos agus muid ag foghlaim na hamhráin ó Muireann Ní Fhlatharta. Is amhráin ó Chonamara den chuid is mó, actually is amhráin Conamara a bhí aici. Sin an, sin go díreach é. Ach nuair a thosaigh muide ag taibhiú linn, thosaigh muide ag éisteacht le na hamhráin ó na ceantair éagsúla agus ansin bhí muide ag tabhairt na hamhráin go Ráth Cairn agus bhí muid á ag casadh na hamhráin seo sa gclub agus bhí muintir na háite ag rá wow ní raibh an t-amhrán sin cloiste a'm agus bhí rud speisialta ag tarlú mar go raibh daoine oscailte go na hamhráin ó na ceantair eile agus is breá liom na hamhráin sin. Yeah. Is deas é. Cad eile mar sin? Bhfuil píosa, rud eicínt eile le. Céard eile? Brídóg Ní Mháille? Oh yeah, go deas. Seo ceann actually mé fhéin, bhí sé ag mo dheartháir, casadh mo dheartháir agus mise é. So b'fhéidir an chéad uair eile má bhíonn mo dheartháir timpeall, bheadh sé go deas dá ndéanfadh an ceathrar againn é, ná beadh? Tá sé sin go hálainn. Yeah, yeah. Is bhfuil harmóin agaibhse leis nó an gcasann sibh? Cuireann muid corrharmóin isteach, bímid le chéile agus ansin corruair ar nós na píobaí uilleann agus an, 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 um, an regulator, you know, just ardaigh, Bhuel so anois caithfidh mé a rá le lenár lucht éisteachta atá amuigh ansin ag éisteacht agus ag baint sult cheana féin, tá mé cinnte, as bhur gcomhluadar, go bhfuil muid anseo sa Spidéal ar Raidió na Gaeltachta agus tá muid i Stiúideo Cuan agus tá sibh ag éisteacht le Cuan an Cheoil. So Brídeog Ní Mháille. 'S a Bhrídeog Ní Mháille 's tú d'fhág mo chroí cráite Chuir tú arraingeach uafáis trí cheartlár mo chroí. Tá na céadta fear i ngrá le d'éadan chiúin mhánla 's go dtug tú barr briochta ar iarraidh más fíor. Ní ní ar bith níos áille ná gealach os cionn an tsáile, ná bláth bán airne bhíonns ag fás ar a droim. Ó siúd mar bhíos mo ghrása ní trialltí le briochta. Béilín meala na háille nach ndearna riamh claí. Is buachaillín deas óg mé, tá triall chun mo phósta. 'S ní bean i bhfad a bheadh mé muna bhfaighidh mé mo mhian. A chuisle is a stóirín Déan réidh is bí romhamsa Ceann deireanach an dúnadh ar bhóithrín Dhroim Sliabh. Is tuirseach is is brónach 'sea chaithimse an dúnach. Mo hata, mo chorn liom 's mé ag osnaí go trom 's mé ag breathnú ar na bóithre bíonn mo ghrá-sa ag goil liom. 'S í ag fear eile pósta is gan í bheith liom. An raibh sibh i gcónaí ag spraoi leis na glórthaí mar sin? Airím is muid ag fás aníos gur múineadh dhúinn agus gur dúradh linn i gcónaí díreach amhrán sean-nóis a rá leat féin as do sheasamh agus an-traenáil a bhí ansin is an-bhunús a bhí ansin. Tá cumhacht ann. Tá, tá agus mar a luaigh Étáin an bunús a fuair muid ó Iníon Uí Fhlatharta gur fhoghlaim muid na hamhráin na hamhráin áille ó Chonamara, go raibh an bunús sin againn, ansin go raibh muid in ann dul ag tochailt sna ceantair éagsúla. Agus tá tábhacht ag baint leis an bunús seo agus foghlaim ó aois an-óg díreach a bheith ag góilín leat féin is tá tú, tá tú leochaileach, tá tú nocht, tá tú, like níl aon rud, Tá tú leochaileach, nocht agus uilechumhachtach ag an am céanna. Go díreach, go díreach agus tá an oiread ag baint leis sin ach Áit ar bith sa domhan, i seomra ar bith, taobh amuigh, laistigh, ar bhád. Ar eitleán cuma. Sin é, agus scaití bíonn muid in éad le ceoltóirí os rud é fiú má bhíonn slaghdán orthu, má bhíonn casacht orthu nó cibé rud, féadfaidh siad fós bheith ar an bpianó nó ar an gcláirseach nó ar an veidhlín ach má bhíonn rud ar bith ort, tagann sé sin amach agus nochtaíonn do ghlór chuile shórt. Ach ansin le comhcheol, tá draíocht ag baint leis os rud é go bhfuil dhá ghlór nó trí ghlór nó cheithre ghlór ag tíocht le chéile agus tá Tá draíocht agus ionannú ag baint leis sin. Is mar dhriofúrachaí, tarlaíonn go leor nach, is fiú mar atá á dhéanamh againn inniu, ní gá tada a phlé, ní gá a rá, like ní thuigim féin ná Étáin ariamh cén sort, Níl aon cén sort phlean. harmóin. Níl aon phlean ach níl fhios againn an bhfuil trian nó fourth, fifth removed nó hébí cén rud, like ní thuigeann muid an téarmaíocht agus tá, tá mistéir ag baint leis sin ach taitníonn sé sin linn. Yeah. Yeah, tá rudaí a tharlaíonns nuair a scaoileann tú leis an mistéir, cinnte. Cad faoi mistéir eile anois? Em, nuair a bhí muid ag fás aníos, deireann muid i gcónaí go bhfuil an Ghaeilge agus an chreideamh an-tábhachtach inár gclann agus em, bíonn muid ag gáirí mar nuair a thagann daoine ar cuairt, Tá an oiread pictiúr de Íosa san áit is níl leag leag an méid céanna dhúinne. Cheapfá go bhfuil gaol againn leis. Shílfeá go raibh. Ach is breá linn ach is breá linn Páirc Aspal agus is breá linn Caoineadh na dTrí Mhuire chomh maith. Deireann muid i gcónaí go bhfuil an go bhfuil an t-amhrán sin go háirithe, go bhfuil sé chomh speisialta agus chomh cumhachtach mar amhrán. Phádraic Aspal, Hallelujah, Casadh muid le dóchas chroí. Éist go fóill le glór do mhuintire 's bí in éindí linn de shíor. Tá rian na naomh ar thír na hÉireann, rian geal Phádraig Soiscéal Dé. Buíoch sinne muintir Phádraig, leanfaidh muid i gcónaí é. Phádraic Aspal, Hallelujah, casadh muid le dóchas chroí. Éist go fóill le glór do mhuintire 's bí in éindí linn de shíor. Rian an ghrá go buan san eaglais, ainneoin peacaí, pian is crá, brí ár misnigh dhuinn ó Phádraig. Déanfaidh sibhse fós níos fearr. Phádraic Aspal, Alleluia, Casadh muid le dóchas chroí. Éist go fóill le glór do mhuintire 's bí in éindí linn de shíor. Phádraic Aspal, Alleluia, Casadh muid le dóchas chroí. Éist go fóill le glór do mhuintire 's bí in éindí linn de shíor. A Pheadair Aspail, an bhfaca tú mo ghrá gheal? Ó Chon agus ó Chonó, Chonaic mé ar ball é. Dhá chéasadh é go ngar dom. Ó Chon agus ó Chnó. Sin an maicín a d'iompair mé trí ráithe. Ó Chonn agus ó Chonall. Cuireadh tairní maola thrí na cosa 's thrí na lámha. Ó Chonn agus ó Chonall. Cuireadh an tsleá thrí na brollach álainn. Ó Chonn agus ó Chonall. Éist, éist a Mháirín, is ná bí cráite. Ó Chonn agus ó Chonall, Tá mná mo chaointe fós le bheith bearrtha. Ó Chonn agus ó Chonall. Tá sibh ag éisteacht, a chairde, le Cuan an Cheoil. Tá mé anseo le Máire agus Étáin Uí Churraoin. Agus is breá liom an líne sin, na mná caointe, níl siad beir, níl siad beo fós. Tá siad ag tíocht. Fanfaidh mise beo, fanfaidh mise beo, tá mise beo, tá mé ceart. Yeah, tá an am suimiúil, nach bhfuil, an am seo agus an achrann agus mothaím go doimhin i mo chroí go bhfuil maitheas ag teacht trín agus ceapaim féin chuile ealaíontóir a ndéanann a chuid oibre nó a cuid oibre le mianach agus le paisean agus le fírinne go bhfuil, go bhfuil siad ag obair ar son na maitheasa. Sin é, sin é mo, sin é mo chreideamh, chaoi ar bith. Agus caithfear an paisean seo agus an fuinneamh seo a bheathú agus airím ansin go neartaíonn siad iad féin agus dá mhéid ama a chaitheanns muid le ealaíontóirí is le taibh-ealaíontóirí ach go háirid, neartaítear chuile dhuine. agus fágann chuile dhuine théis rud eicínt a fhoghlaim ón duine eile agus ní féidir cur síos a dhéanamh, ní féidir fiú a chur i bhfocail No, ach tá tábhacht, róbheag, tá tábhacht. Agus tá siad siúd a chloiseann buíoch don cheoltóir ach tá an cheoltóir chomh buíoch leis, leo siúd a chloiseanns freisin. Tá sé ríthábhachtach go bhfuil an rud ag dul sall is abhus, nach bhfuil? Tá muid i Spidéal na Gaillimhe agus tá muid i gCuan an Cheoil, i Stiúideo Cuan. Tá mé i gcomhluadar dhraíochtúil, fealsúnach, scéalach, siúlach, éadrom, aigeantach. Cad é do chéad chuimhneamh ar a bheith, b'fhéidir, ag déanamh ceoil go poiblí? Déanamh ceoil go poiblí, ó, déarfainn. Bhfuil cuimhní a théann i bhfeidhm ort nó a thagann chugat anois agus mé á rá seo? Bhfuil a fhios agat, nuair a bhí muid ag fás aníos, bhíodh Mam s'againne i gcónaí amuigh leis an gceamara agus thug sí, agus thug Deaide chomh maith, ach thug sí an tacaíocht dhuinn. So nuair a thosaigh muid ag casadh linn fhéin mar gheall go raibh na rútaí den tsean-nós agus go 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 gcaithfidh tú bheith ag casadh leat féin. Sea. Tóigeadh le ceol sibh, nach ea? Tóigeadh le ceol muid. Ní raibh, ní raibh, ón mbroinn. Ón mbroinn agus deireann Mam i gcónaí go raibh muid ag casadh sula raibh muid in ann caint. Sea. Sea. Ach tá mé a cheapadh go raibh Féile na Mí ar siúl agus tá mé a cheapadh gur chas mé amhrán Caisleán Uí Néill mar sin an chéad amhrán a mhúin Deaide s'againne dhom agus Thaitin sé go mór liom a bheith ag casadh. Mar is duine an-chiúin mé nuair a bhím in aice le Máire. Tá tá bealach álainn ag Máire a bheith ag caint is tá sí an-mhaith le focla ach is breá liom. Tá an-flow aici agus. Bíonn fhios ag daoine gurb í an duine is óige sa gclann í mar níl fhios a'm an é nuair tú an duine is óige go ndéanann tú go leor torann nó rud éicint. Ach cé go bhfuil muid iomlán éagsúil óna chéile, tá muid an-chosúil lena chéile. Is duine thar a bheith cainteach í Étáin, ach b'fhéidir go bhfuil mise oiread nó b'fhéidir níos caintí. Ach ansin nuair a bhíonn muid ar stáitse, is breá liomsa bheith ag labhairt le daoine ach b'fhearr le Étáin bheith ag casadh. Ach os rud é go mbíonn muid i gcomhlíne ar an sean-nós agus tuigeann muid go mbíonn daoine inár dteannta b'fhéidir nach mbeadh aon chur amach acu ar an sean-nós nó ar an nGaeilge is b'fhéidir nach dtuigfidís mórán, airím cé nár fiú Cé, b'fhéidir, nach n-éiríonn leis na focla cur síos iomlán a dhéanamh ar an sean-nós, tá sé sin go breá os rud é go bhfuil siad ar tí rud eicínt draíochtúil a chloisteáil. Go díreach. So airím go bhfuil dhá ról éagsúil ag an mbeirt againn ach taitníonn sé sin go mór linn agus fiú, bhí muid ag caint air seo níos luaithe ach, Ba bhean a' tí í Mam s'againne is bhíodh scoláirí i gcónaí sa teach agus bhí sé de dhualgas orainn i gcónaí fáilte a chur roimh na scoláirí seo agus a chinntiú go mbeidís sásta agus go dtuigfidís go rabhadar mar chuid dár gclann. Agus sin nuair a bhíonn muid ag taibhiú linn, airím go dtagann sé sin trasna nuair a bhíonn daoine inár dteannta. Tá muid ag iarraidh go dtuigfidís go bhfuil siad mar chuid, go bhfuil siad sa gclann. Feicim sin agus sibh ar an stáitse go bhfáiltíonn sibh roimh chách. Agus tá níos mó ná ná bheith greannmhar nó bheith entertaining, fáiltíonn sibh roimh na ndaoine agus yeah tá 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 seanchas ag baint leis sin. Bhí muid ag caint ar ball sara thosaigh muid ag taifead go raibh mé féin in Oklahoma i measc na bundúchasaigh ansin agus b'in rud an-thábhachtach leob siúd go go mbeimis mar chuid den chlann agus tugtar ainm dhuit. ansin so go n-aithníthear, aithnítear tú mar duine den tsaghas san, go n-aithníonn siad go bhfuil tréith ar leith ag baint leat so, oh Gumurung is ea, tá ainm agamsa, Gumurung a thugtar orm. Deas castáil leat, a Ghumurung. Déan dearmad ar Liam Ó Maonlaí anois. A Ghumurung, a Ghumurung of Giúise. Ok, bhfuil ceann eile a'ainn? Ok, so an chéad amhrán eile a chasas muid ná Máire Mhór? Is breá liom Máire Mhór. Tá mé ag déanamh dochtúireachta ar Mháire Mhór faoi láthair os rud é go bhfuil an-suim a'm inti agus i Máire ar bith nó i Moll ar bith nó i Muiread ar bith os rud é go bhfuil an t-ainm céanna orainn. Agus dar liomsa tá tábhacht ag baint leis sin agus fiú iníon le Étáin, Zélie atá uirthi. Tá muid ag déanamh iarrachta Zélie a aimsiú sa sean-nós, dá bhrí sin tháinig muid ar Shíle. Tá Síle agus Zélie sách cosúil lena chéile. Zélie, sin an-ainm, sin ainm nár chuala mé riamh. Ainm Francach agus tá sé go hálainn. Ach ansin tá Máire i bhfad níos coitianta, dá bhrí sin tá mise millte leis na hamhráin seo. Agus Máire na nAmhrán atá ar an dochtúireacht agus mé ag déanamh iarrachta tíocht ar ghlór anaithnide na mban. sa traidisiún. Ach is breá liom Máire Mhór agus tá sé an-an-éasca a mhúineadh. So aon uair a bhíonns ceolchoirm againn, múinim Máire Mhór don slua. Agus fós tá daoine ar fud fad na tíre, ar fud fad an domhain agus 's óra Mháire Mhór ar eolas acu agus tá mo chuid déanta agam, buíochas le Dia. Máire Mhór. Máire Mhór. Laoch ár linne. 'S óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. Muna dtiocfaidh tú mar gheall tú go mbáitear insa gcladach thú. Tá bean a'm san Árainn Mhór agus bean eile in Inis Bearachain. Ach mo ghrása Máire Mhór sí an bhean is fhearr ar fad acu. 'S óra a Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. Muna dtiocfaidh tú mar gheall tú go mbáitear insa gcladach thú. A ghrá mo chroí mo stóirín is tú ná ndéarfadh tada liom. 'S tú a chuirfeadh fataí móra i dtaisce le citeal dhom. 'S óra a Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. Muna dtiocfaidh tú mar gheall tú go mbáitear insa gcladach thú. Ní le faochain ná le bairnigh ná le bláth na scailliún dhearga a bheadh mise Máire Mhór ach le fuisce láidir Shasana is óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. Muna dtiocfaidh tú mar gheall tú go mbáitear insa gcladach thú. Bhí fhios aici 's bhí nó aici 's ar ndóigh bhí why not aici. Agus murach lucht an Bhéarla. Sea chuir an Dandy cap orthu is óra a Mháire Mhóir is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. Muna dtiocfaidh tú mar gheall tú go mbáitear insa gcladach thú. Dhá bhfeicfeá Máire Mhór is í siúl sráideanna na Gaillimhe gan ach folach ar a bráid ach cóta maith a ghairge is óra a Mháire Mhóir is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. Muna dtiocfaidh tú mar gheall tú go mbáitear insa gcladach thú. Dhá mbeinnse in Árainn Mhór is mo mhairteoil a bheith faoi locht agam Nár deas mar a thaitneodh linn a rud ach Máire Mhór a bheith faoi dheilg agam Is óra a Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú Muna dtiocfaidh tú mar gheall tú go mbáitear insa gcladach thú Is óra a Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú Muna dtiocfaidh tú mar gheall tú go mbáitear insa gcladach thú. Yeah! An-deas. Tá muid anseo sa Spidéal, tá sibh ag éisteacht le Cuan an Cheoil. Is bíonn muid ag caint ar seo go minic go bhfuil muid millte sa lá atá inniu ann mar ealaíontóirí is mar thaibh-ealaíontóirí go bhfuil an oiread tacaíochta againn i gcomparáid le 100 bliain ó shin nó fiú nuair bhí seanuncail againne, Darach Ó Catháin nuair bhí sé thart. Seanuncail libhse Darach, oh wow. Agus muid millte aige sin freisin oh ach scaití nuair a thagann gigeanna aníos chugainne nó deiseanna móra millteacha aníos chugainne, airíonn muid ciontach nach raibh na deiseanna seo ag Darach féin, os rud é go raibh siad níos tuillte aigesan ná mar atá siad againne, dar linne. Agus dhá bhrí sin tá muid thar a bheith buíoch go bhfuil an oiread tacaíochta ann anois agus is cinnte go bhféadfadh i bhfad níos mó tacaíochta a bheith ann ach fós i gcomparáid le 100 bliain ó shin, Tá muid ag déanamh go maith agus fiú go bhfuil muid anseo i stiúideo Cuan agus go bhfuil an stiúideo seo againn do mhuintir na Gaeltachta gur féidir linn theacht le chéile, tá sé go hálainn. Tá. Tá. Óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile. Anois ar theacht an tsamhraidh, sé do bheatha fan bhaile mhóir beidh ár gcreachadh bheith i ngéibheann do dhúiche ghrá is eile ar lá 's tú déanta leis na gála Óró sé do bheatha abhaile Óró sé do bheatha abhaile Óró sé do bheatha abhaile Anois ar theacht an tsamhraidh. Tá Gráinne Mhaol ag tíocht thar sáile Óglaigh ár mbuillí mar gharda Gael iad fhéin is ní faic ná Spáinnigh Is chuir siad ruaig ar Sháile Óró sé do bheatha abhaile Óró sé do bheatha abhaile Óró sé do bheatha abhaile Anois ar a theacht an tsamhraidh. A Rí Louis na bhfear go bhfeicim muna mbeinn beo ní a seachtain Gráinne Mhaol is na mílte gaisceach ag fógairt fonn ar ghála Óró sé do bheatha abhaile Óró sé do bheatha abhaile Óró sé do bheatha abhaile Anois ar theacht an tsamhraidh Óró sé do bheatha abhaile Óró sé do bheatha abhaile Óró sé do bheatha abhaile Anois ar theacht an tsamhraidh. chasadh sí stiúradh na náire agus í chuireadh di tiúilí trí Mháirín Chois Fharraige agus sí do mhamó í, sí do mhamó í, sí do mhamó í, sí cailleach an airgid. Sí do mhamó í ó bhaile Inis Móir is cuireadh tí cóistí ar Mháirín Chois Fharraige. Measann tú pósadh, measann tú pósadh, measann tú pósadh cailleach an airgid, tusa ná pósadh, tusa ná pósadh, tá sé ró-óg. Agus d'ólfadh sé an t-airgead, sí do mhamó í, sí do mhamó í, sí do mhamó í, sí cailleach an airgid. Ó sí do mhamó í ó bhaile Inis Móir is cuireadh tí cóistí ar Mháirín Chois Fharraige. Do bhí mise fhéin i mBealach Uí Chinn, mo chuid eangachaí sínte agam siar ar an bhfarraige. Céad fear ghéar den uair an sléacht do ráinig do ráinig agus rinne sí slad orm, sí do mhamó í, sí do mhamó í, sí do mhamó í, sí cailleach an airgid. Tá sí do mhamó í ó bhaile Inis Móir 'gus cuireadh tí cóistí ar Mháirín Chois Fharraige. Is gairid go bpósadh, is gairid go bpósadh, is gairid go bpósadh beirt ar an mbaile seo. Is gairid go bpósadh, is gairid go bpósadh Seán Shéamuis Mhóir 'gus Máire Ní Chathasaigh. Sí do mhamó í, sí do mhamó í, sí do mhamó í, sí cailleach an airgid. Sí do mhamó í ó bhaile Inis Móir is cuireadh tí cóistí ar Mháirín Chois Fharraige. Á sí do mhamó í, sí do mhamó í, sí do mhamó í, sí cailleach an airgid. Sí do mhamó í ó bhaile Inis Móir 'gus cuireadh tí cóistí ar Mháirín Chois Fharraige. Thaitnigh sé sin go mór liom. Yeah. Double bill. Go díreach. So an mbíonn sibh ag cumadóireacht nó? Bíonn is ní bhíonn. Níl muid iontach ag cumadh fonn na n-amhrán ach má thaitníonn amhrán linn a bhfuil na focla i mBéarla is ní hé go n-aistríonn muid na focla go Gaeilge ach cuireann muid scéal s'againne leis an amhrán sin. Ach is maith linn ós rud é gur féidir linn brí iomlán éagsúil a bhaint as an amhrán agus amhrán a thaitníonns go mór linne ná Put Your Records On i mBéarla ach Beirt Deirfiúr atá air i nGaeilge. Agus sin leagan s'againne agus is breá linn é sin a rá le chéile os rud é go bhfuil sé sách jazzy nó bluesy nó folky agus taitníonn an dúshlán sin go mór linn os rud é gur amhránaithe ar an sean-nós muid ach tagann na stíleanna seo le chéile go héasca agus is maith linn an dúshlán sin os rud é scaití má bhreathnaíonn daoine ort is má shamhlaíonn siad nó má tá 's acu gur amhránaí ar an sean-nós thú Níl siad, ní hé nach bhfuil siad ach ag iarraidh go ndéarfaidh tú amhrán ar an sean-nós ach níl siad in ann thú a shamhlú ag rá tada eile. Ach ansin má bhíonn orainn nó má chasann muid amhrán i mBéarla is léir gur amhránaithe ar an sean-nós muid fós ónár gcuid stíle agus tá sé sin iomlán éagsúil os rud é go bhfuil amhránaí ar an sean-nós ag casadh rock nó ag casadh hé brí cén rud agus go dtagann an sean-nós, go bhfuil an sean-nós báúil do na stíleanna seo. Agus sin mar a, sin mar a Like, go dtagann an-chuid des na ceoltóirí i Meiriceá, go dtagann siad ón eaglais, ón, ón gospel agus na, an, an modh ceoil, ceoil sin agus go mbeidís ag déanamh ceoil ar feadh uair a chloig nó dhá nó trí agus ag ceiliúradh agus ag gnóthú fuinnimhe as an gceol agus as an, an rud mór. Em, so go bhfuil, go bhfuil an chuile rud gaolta, nach, ar shlí, nach Tá. bhfuil? Agus taispeáineann an ceol sin é sin dúinn. Lena chéile Beirt deirfiúr ann le héirí na gréine Ní bhásta lena chéile Iad amach as a suantraí Más sa neantóg nó gránna san nóiníní Is deacair críoch Ní féidir a shéanadh Go dtiocfaidh críoch an lae Fiú muna bhfuil tú réidh, a chuisle, mo chléibh, le cuid de thrioblóidí, la la. lena bhrionglóidí. Is gearr goirid an saol seo, Damhsa ar nós an phlá, ní fiú gan bheith i ngrá. Is gearr goirid an saol seo, Is gearr goirid an saol seo. Féar ag fás go mall ina dteannta, cúrsaí grá á bplé go rúnda. Níl is cuid an tsaoil iad, la da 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 da. Is duitse ní ní féidir a shéanadh go dtiocfaidh críoch an lae, fiú muna bhfuil tú réidh, a chuisle a mo chléibh, leag cuid de thrioblóidí, lean lena brionglóidí. Is gearr goirid an saol seo, Damhsa ar nós an phlá, ní fiú gan bheith i ngrá. Is gearr goirid an saol seo, Is gearr goirid an saol seo. Tá muid go maith. An-sásta leis sin. Bhí sé go deas. Léimeamar díreach isteach san amhrán ach ní raibh sé sin sa phlean ach. Cén dochar? Chasamar timpeall air, yeah. Is bhí tobchumadóireacht i gceist pé scéal é. Bhuel do bhí. Cinnte. Cinnte bhí. Agus cad faoi so cúrsaí gnó mar sin? Mháire, tá tusa ag gabháil don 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 máistreacht ach bíonn sibh ag déanamh gigeanna. Bíonn sibh go minic ag taisteal? Bíonn, bhfuil a fhios agat gabhann muid hé bí cén áit a bhfuil amhránaithe ar an sean-nós ag teastáil agus an chéad ghlúin eile atá orainn agus sin, os rud é gurb in ainm an bhanna, an chéad ghlúin eile, tá muid thar a bheith tógtha leis an gcéad ghlúin eile a spreagadh agus fadó fadó in Éirinn b'in muide ach tá glúin eile ag tíocht agus caithfidh muid iad sin a spreagadh agus is breá linn é sin agus tá muid ar na meáin shóisialta agus is iontach an rud é gur féidir linn teagmháil a dhéanamh le daoine atá. ar fud fad an domhain, ar fud fad na tíre agus ní thuigfidh muid ariamh an tionchar atá ag na hamhráin seo agus ag glórtha s'againne ar dhaoine sa mbaile agus iad ar Instagram nó ar TikTok nó ar hébí cén rud agus gur féidir linne tairseach de shaghas eicínt a thrasnú agus go bhfuil muid leob cé nach bhfuil muid ach suite sa mbaile nó go bhfuil duine eicínt tar éis taifead a dhéanamh ar cheolchoirm Chéad Ghlúin Eile agus go n-airíonn daoine go bhfuil siad linn, go bhfuil siad théis a bheith ag ceolchoirm s'againne agus go bhfuil muid le chéile agus tuigeann muid go bhfuil dualgas mór millteach i gceist agus scaití ós rud é go bhfuil muide ar thaobh amháin den scáileán ag taifead linn ag roinnt na n-amhrán agus ag roinnt chuile shórt agus ní thuigeann muid is ní fheiceann muid an an macalla, is b'fhéidir nach gcloiseann muid an macalla ach fós caithfidh muid a chreistiúint go bhfuil na hamhráin seo á roinnt agus go bhfuil daoine á bhfoghlaim agus go dtaitníonn siad leo agus is breá linn é. Yeah. Agus sampla mar sin, bhfuil sampla d'amhrán a tháinig agus ehm. Sampla de ceann. Ceann, yeah. A phioc muid mar gheall ar an fuaim nó? Yeah, an fhuaim. Dá mba rud é go raibh orm ceann amháin phioc aon tráthnóna Aoine. Agus tá an scéal sin thar a bheith brónach ach an rud atá thar a bheith spéisiúil faoi tráthnóna Aoine ná gur tharla sé ní i bhfad ó shin, an scéal é féin. Ní amhrán sean-nós, ní, yeah, ní amhrán an-an-sean atá i gceist leis so braithim i gcónaí meas tú bhfuil duine eicínt sa lucht féachana a mbeadh aithne acu ar na daoine seo agus is is layer eile atá i gceist leis sin ach nuair a éisteann tú le Tráthnóna Aoine feiceann tú feiceann tú athair na leaids ag breathnú síos ar an aill, ag breathnú orthu ag dul amach agus feiceann tú, mothaíonn tú an an mothúchán a bhí ag athair na leaids sin agus tá's a'd fhéin, wow, bhí na tonnta ag tíocht isteach, bhí siad ag éirí ard agus láidir agus ní raibh sé in ann tada a dhéanamh. Agus fiú amháin, fiú amháin sa gcurfá, cloiseann tú beagnach na tonnta. Tá siad chomh, ó tá sé, is breá liom an t-amhrán cé go bhfuil sé chomh uaigneach ach tá sé go hálainn. Tráthnóna Aoine sa Deireadh Fómhair dubhach Beirt chara óg ag seoladh árthach amach. Aon dhuine acu ag amharc go géar ón aill iargúlta. Na líonta á dtarraingt isteach 's iad á dtarraingt aníos. Mo thruaigh an lá a tharla an bás. 'S iad á dtarraingt aníos. Mé fhéin 's mé suite faoi halla chainte i gcompord fo-thoinn ó threascairt na dtonn. Nocht a chrith mo cholainn is do reoigh mo chroí nuair a seoladh iad chun cuain. Na líonta á dtarraingt isteach 's iad á dtarraingt aníos. Mo thruaigh an lá a tharla an bás 's iad á dtarraingt aníos. Tráthnóna Aoine sa Deireadh Fómhair dubhach, beirt chara óg ag seoladh árthach amach. Tá sé trom. Tá sé trom. Ach éadrom ag an am céanna, rud nach bhfuil ciall ag baint leis. Tá, tá, tá an-éadromacht san insint, nach bhfuil? Like, just an dún, dí, dí, ná. Cad a ndéanfas muid anois? Céard a dhéanfas muid anois, a Mháire? Céard faoi Cas an tSúgáin? Ó, go deas. Is breá liom Cas an tSúgáin. Tá go hálainn. Bhfuil leagan éagsúil agatsa de Chas an tSúgáin? Tá's agam go bhfuil cúpla leagan ann. You see, bhí, bhí leagan Chonamara ag mo, mo dheaide agus ansin bhí leagan Muintir Dhónaill ón mBatty Band. Má bhíonn tú liom, bí liom a stóirín. So bhí an saghas, an dá cheann a'm, yeah. Go deas. Déarfainn go bhfuil an leagan atá againne sách cosúil le leagan an Bothy Band. Yeah, chéad Yeah. Má bhíonn tú liom, bí liom os comhair lán an tí. Má bhíonn tú liom, bí liom go ló geal is gaoth. Má bhíonn tú liom, bí liom gach orlach go do chroí. 'Sé mo mhíle fúnach liom Dé Domhnaigh mar bhrí. Tá mo spré ag an gcot nach deas Mar a phóigfí a bhéal Muna mbeadh nach fada ó bhaile sheolfaí é. Tá éinní na caillí giobaí Casta pósta ó aréir Is tá mo chailín ag baile 's gan duine aici phóigfeadh a béal. Má bhíonn tú liom bí liom os comhair lán an tí. Má bhíonn tú liom, bí liom go ló geal is gaoth. Má bhíonn tú liom, bí liom gach orlach go chroí. 'Sé mo mhíle fúnach liom Dé Domhnaigh thú mar chroí. Is cén cat mar a chas ins an áit seo mé 's nach iomaí cailín a d'fhága mé i mo dhiaidh mar gheall ar chruit 's ar bhraoiní 's ar rud eicínt nárb é. Muise óinseach caillí 's iníon aici bhí gan chiall. Má bhíonn tú liom bí liom os comhair lán an tí. Má bhíonn tú liom, bí liom go ló geal is gaoth. Má bhíonn tú liom, bí liom gach orlach go do chroí. 'Sé mo mhíle fúnach liom Dé Domhnaigh thú mar bhrí. Tá muid i gCuan an Cheoil anseo sa Spidéal, Raidió na Gaeltachta, daoibhse a chairde. Tá mé ag súil is go bhfuil sibh ag baint taitneamh as ár gcomhluadar, Máire agus Étáin Ní Churraoin linn ó Rath Chairn, Chontae na Mí agus áiteanna eile nach í. Cad a ndéanfas muid anois? An-cheist. D'fhéadfadh muid an Caisleán Gearr a chasadh. Yeah. Nó d'fhéadfá féin rud eicínt a dhéanamh. Oh yeah, b'fhéidir go ndéanfainn rud eicínt. Déanfaidh mé rud eicínt, yeah. Yeah, go hálainn. An raibh tú ar an gcarraig? Nó an bhfaca tú fhéin mo ghrá? Nó an bhfaca tú gile na Finne agus scéimh na mná? Nó an bhfaca tú an dún ba chóra 's ba mhilse bláth? Nó an bhfaca tú mo Vailintín nó an raibh sí dá cloí mar atáim? Dá bhíos ar an gcarraig Agus chonaic mé fhéin do ghrá. Chonaic mé gile na Finne agus scéimh na mná. Ó chonaic mé an dúil ba chóra 's ba mhilse bláth. Ó chonaic mé do Vailintín is ní raibh sí dá cloí mar atáim mar atáir. So, as sin, cá raghas muid? Caisleán. Caisleán Gearr. Caisleán Gearr. Scaoil. Agus bhí mise oíche faoi Fhéile Bríde ag tórramh thíos insa gCaisleán Gearr 's ní dhearc bean í liom a d'fhág mo chroí Mar bhí sí aoibhinn deas aerach ciúin. Ó sí go cinnte mhair a muintir agus leanbh fiáin ní leigheasfadh mé nó go dteaga an spéirbhean 's mo chois le féachaint 's ba ghearr 'na dhiaidh sin go mbeinn níos fearr. Mar sé fáth mo bhuaire nach bhfuighim cead cuartaíocht sna gleanntáin uaigneach ina mbíonn mo ghrá. Mar tá fear eile ag faire uirthi go lá 's go oíche. Ag déanamh suas le mo mhuirnín bán. Dhá mbeadh fhios a'msa nach tú a bhí 'nom chum ní dhéanfainn gáirí ná súgradh leat 's go raibh mo chroí istigh chomh dúnta i ngrá leat. Mar a bhuailfidh toirne ar chroílár mo chroí. Nárbh fhearr liom scian a chur thrí mo chroí istigh 's mé a fhágáil sínte nó go bhfaighinn-se bás ná bheith do mo dhíbirt i bhfad ó mo mhuintir. Mar bheadh sin an ghaoithe ón gCaisleán Gearr. Tá mé anseo le Máire agus Étáin Uí Churraoin. Maidin Domhnaigh 's mé ag gabháil go hEochaill. Sea, casadh an óigbhean orm sa tslí. Bhí a scoil ar a lása a leicne ródheas 's ba bhinne glór na na ceolta sí. Leag mé mo lámh ar a bráid le mórtas agus d'iarr mé póigín ar stór mo chroí. Séard a dúirt sí stop is ná stróic mo chlóicín 's gan fhios do ghnó-sa ag bean do thí. Seo mo lámh dhuit nach bhfuil mé pósta 's gur buachaillín óg mé i gceann go do bhrí. Chuir triall liomsa ar ais go hEochaill go gheofán tú más mar a gheofadh bean tí. Chuirfinn thall ceap i gceart i gcóir ort, gúna clóca is caidé. dhian 's gan beo air 's do leanbh dóighiúil ag tarraingt í. Níl sé ach uair bheag ó d'fhág mé an choill 's ní ligeann an brón dhom filleadh arís mar go mbíonn mo mhuintir i bhfearg mhór liom ag lorg eolas ar Cheapach Aoidh. Wow, go hálainn. Right, agus ceol, so raibh uirlisí sa teach agaibh nó raibh sé amhráin ar fad a bhí ann? Sibh An glór ar fad a bhí ann. Yeah. An glór ar fad. Níl 'fhios a'm raibh tionchar ag Darach air sin. Saghas rí ansin sa. Ó, go mór mór. Ach tá 'fhios a'm gur luaigh muid clann Mhama thíos i mBaile Chaisleáin Bhéarra agus The Singing O'Sullivans a ghlaoitear orthu sin agus a ghlaoitear agus so tá mé a cheapadh gur tháinig na glórtha ach na hamhráin ó chaon taobh agus ní raibh na huirlisí Ní raibh béim ar na Ní raibh gá huirlisí. leo. Ní raibh. Yeah. Is dóigh nach raibh gá Is dóigh leo. nach raibh, yeah. Agus so ag caint ar Dharach, an bhfuil scéalta san teallach faoi? Em, labhraíonn Dad go mór mór nuair a bhí em Darach san ospidéal ag fáil bháis agus chaith sé go raibh Dad 30 bliain d'aois agus Mar sin is cuimhneach leis go maith Darach agus é níos óige ag tíocht isteach agus is cuimhin, deireann sé i gcónaí, deireann sé i gcónaí go mbíodh Seán Ó Riada ag tíocht tí Mhamó is tí Dhaideo ag cuartú Dharach agus go mbeadh siad ag plé cúrsaí an tsaoil agus b'fhéidir ag labhairt faoi gig a bhí ag tíocht aníos agus sin Rud a ritheann liomsa nach raibh mórán cleachtaidh i gceist leis. Tá mé a cheapadh gur, gur saghas, tá mé, is geniuses a bhí iontu. Yeah, yeah, yeah. Agus. Agus bhí siad sásta, look, tá, tá fios do ghnó agat fhéin, tá fios mo ghnósa agam fhéin, déanaimis é seo. Yeah. Gan, gan a bheith ag iarraidh chuile rud a phleanáil nó a. Sin go díreach é. Agus tá 'fhios a'm nach ndearna, nach raibh cleachtadh ar bith déanta ag Darach nuair a thaifead sé an dlúthdhiosca atá aige féin, Darach Ó Catháin. Yeah. Tá 'fhios a'm mar. Just bhí na hamhráin. Bhí na hamhráin aige. Ann, yeah. Sin go díreach é agus bhí siad, chas máthair Dharach na na hamhráin dhób ar fad nuair a bhí siad ag fás aníos. Yeah, ní raibh gá iad a scríobh chor ar bith nó iad a léamh Sin go díreach é. Yeah, agus tugann sé sin saoirse don insint freisin ná déanann nach nach gá go mbeadh an t-amhrán fiú amháin leis na bhfocail mar an gcéanna do gach aon insint. Bhí Mamó s'againne thar a bheith ceanúil ar a deartháir agus stop sise ag Góilín nuair a cailleadh Darach. Is dhá bhrí sin níor chuala muide Mamó ag Góilín riamh go dtí le deireanas nuair a tháinig muid trasna ar agallamh a rinne sí ar Raidió na Gaeltachta agus bhí sé thar a bheith spéisiúil an bhean seo a cloisteáil ag Góilín agus í b'fhéidir sna fichidí, í an-óg. Ag góilín léi, cosúil le Darach, cosúil linne, ach b'in Mamó s'againne. Bhí sé sin speisialta. Ach thuig muid i gcónaí an grá a bhí aici go Dharach agus níl fhios a'inn, is dóigh nach mbeidh fhios a'inn go deo cé chaoi a mbíodh muide i gcónaí is cé chaoi a mbíonn muid ag góilín chomh minic sin i gcomparáid lenár gcol ceathrachaí. garchlann Mhamó, nach mbíonn siadsan ag góilín chomh minic céanna, ach tá an t-ádh linn gur spreagadh muid agus deireadh Mamó linn i gcónaí, casaigí ón gcroí. Casaigí ón gcroí agus tagann, mar a luaigh muid cheana, agus muid ag góilín, nochtaítear muid, tagann chuile shórt amach is má chasann muid ón gcroí, Ansin, foghlaimíonn muid an t-uafás agus eascraíonn mothúcháin nua as sin. Agus fiú nuair a bhíodh muid ag góilín go Mhamó, scaití thosaíodh sí ag caoineadh agus ní raibh fhios againn céard a bhí i gceist leis sin is muid níos óige. Ach B'fhéidir nach raibh na focla aici a bród a chur in iúl dhuinn, ach fad 's gur thuig sise go raibh an chéad ghlúin eile tagthaí agus go raibh glór Dharach, a glór féin, glór a mhamó féin agus glór a mama sin, go raibh na glórtha seo le cloisteáil agus á macallú againne. Chairde, tá sibh ag éisteacht arís le Cuan an Cheoil. Tá mé anseo le Étáin agus Máire Ní Churraoin ó Rath Chairn, Chontae na Mí agus tá muid tar éis a bheith ag déanamh ceoil agus ag caint agus déanfaidh muid a thuilleadh ceoil. So, Mall Dubh an Ghleanna? Bainfidh muid triail as. Tá bó a'm ar chliabh is fada mé 'na diaidh ó chaill mé mo chiall le nuachair Dhá seoladh soir is siar i ngach áit a dtéann a ghrian nó go bhfilleann sí ar ais tráthnóna. Sí moll dubh an ghleanna í, sí moll dubh an earraigh, sí moll dubh is deise ná an rós í, 's dhá bhfaighinnse féin mo rogha go bhreá go deas an domhan. Sí moll dubh an ghleanna b'fhearr liom. Nuair a rachaidh mé 'na ndún san áit a mbíonns mo rún, sileann ó mo shúile sruth deora 's a Ríona nua téann fuascailt ar mo chroí mar sí an bhean dubh an ghleanna b'fhearr liom. Sí moll dubh an ghleanna í, sí moll dubh an earraigh, sí moll dubh is deise ná an rós í, 's dhá bhfaighinnse fhéin mo rogha go bhreá go deas an domhan, sí moll dubh an ghleanna b'fhearr liom. Nuair a rachaidh mé 'na ndún san áit a bhíonns mo rún, Sileann ó mo shúile sruth deora 's a Ríona nua téann fuascailt ar mo chroí mar sí an bhean dubh an ghleanna b'fhearr liom. Sí moll dubh an ghleanna í, sí moll dubh an earraigh, sí moll dubh is deise ná an rós í. 'S dhá bhfaighinnse fhéin mo rogha go bhreá go deas an domhan, Sí moll dubh an ghleanna b'fhearr liom. Sí moll dubh an ghleanna í, sí moll dubh an earraigh, Sí moll dubh is deise ná an rós í, 'S dhá bhfaighinnse fhéin mo rogha go bhreá go deas an domhan, Sí moll dubh an ghleanna b'fhearr liom. Go hálainn ar fad. Deas, maith liom an ceann sin. Go hálainn a bheith libh. Agus cad faoi Caisleán Uí Néill? Cad as a dtáinig Caisleán Uí Néill? Seo an chéad amhrán a d'fhoghlaim Étáin s'againne agus í beag bídeach agus bhí an Bhí go leor dóchais ag Deaide s'againne d'Étáin bhocht agus an t-amhrán thar a bheith tragóideach á rá aici agus í cheithre bliana d'aois, sé bliana d'aois. Ach bhí sé thar a bheith tábhachtach do Dheaide s'againne go mbeadh amhráin Dharach a'inn. Agus faoin am go dtáinig mise, an chéad amhrán a bhí a'msa ná Tonnta Chonamara. Rud, amhrán nach raibh chomh tragóideach céanna agus a bhí níos simplí. So dhá bhrí sin tuigim an. Ní crá croí, b'fhéidir nach b'in an focal, ach an méid oibre a bhí le déanamh ag Étáin ionas nach mbeadh ormsa an méid oibre céanna a dhéanamh. Ach is breá linn an t-amhrán seo, cé gur amhrán na mná tréigthe atá ann, ach tá tábhacht ag baint leis na hamhráin seo agus is téama thar a bheith coitianta é amhrán na mná tréigthe sna hamhráin sean-nóis agus ní féidir na hamhráin seo a mholadh nuair a bhíonns drochlá a'd agus má chasann tú amhrán ar bith cosúil le Dónal Óg nó Caisleán Uí Néill, Amhrán na Mná Tréigthe, tá rud eicínt sna hamhráin seo, tá teiripeoireacht ag baint leis na hamhráin seo. Muna bhfuil muid in ann cur síos a dhéanamh ar ar phian s'againne nó ar fhulaingt s'againne, tá rud eicínt san amhrán gur féidir linn an phian seo agus an fhulaingt seo a chur in iúl agus déileáil leis an bpian is leis an bhfulaingt ag an am céanna. Yeah. Agus conas a bhraitheann muid? Girlfriends. Conas tá an mood? Bhfuil muid síos? Níl muid, tá muid go maith, nach bhfuil? Tá. Tá, níl muid in ísle brí faoi láthair. No. Ach anyway, fós. Is dócha, b'fhéidir gur, gurbh fhiú paidir a rá ar son iad siúd atá ag fulaingt faoi láthair agus bíonn, ní, ní, ní fada uainn i gcónaí an té atá agus gur, ní fios, tá muid tar éis a rá an oiread sin iontas a bhaineann le ceol so ní fios an cumhacht, cén cumhacht eile atá ag an gceol agus go, go mbíonn sé ag taisteal agus go mbeadh sé ag taisteal dóibh siúd atá ag éisteacht agus dóibh siúd nach gcloiseann ach gur féidir linn ár gcuid urnaithe a chur i dtreo na háiteanna atá faoi uafás fad is fiú agus muid ag caint. 100 slán don oíche aréir. Sé mo léana géar gan í nocht ina tús. Leis an mbuachaillín is béiriúil a phriocfadh m'fhaiseal ar a ghlúin. Cé gur chuir tú orm éalú, bhí le grá bán ní leatsa mo rún. Ach a céad a faraor géar, tá na sléibhte go idir meas tú. Tá an gairdín seo nosach. Bhí le grá geal 's tá mise liom fhéin. Tá na pósaí seo ag fás ann níos breáite ná bhfaca tú riamh. Ní chluinfeá ceol na cláirsí go le tráth seo ná ceol binn na n-éan. Ó Dé liom mo ghrá ar chúilín álainn go Caisleán Uí Néill. I gCaisleán Uí Néill tá na péarla a bhainímse mo chliú. Cé go dtug mé fhéin is spéis dhó Go mór mór i ndán is gan slua I dteaghlach a tí mhóir Seachúilín, seachúilín 's mórán Sa hall níl le fáil ann Réalt eolais ar an mbailiú dlíthán. Ba mhilse liom do pháidín ná an rós ar a dtagann a bláth. Le cumha do Dhia a stóirín, ní mó ná go gcodlaím aon tráth. Ó bliain san oíche aréir, sea réabadh na capall lán fál. Is chuaigh sé go léim ó mo léana géar amach insa snámh. Tá muid i Stiúideo Cuan agus tá sibh ag éisteacht le Cuan an Cheoil. A Íosa glan mo chroí-se go glé geal gach lá. 'S a Íosa cuir m'intinn faoi léirsmacht do ghrá. Déan mo smaointe go fíorghlan agus briathra mo bhéil 's a Thiarna Dhia dhílis stiúradh choíche mo shaol. A Íosa glan mo chroí-se Go glé geal gach lá. 'S a Íosa cuir m'intinn faoi léirsmacht do ghrá. Déan mo smaointe go fíorghlan agus briathra mo bhéil. 'S a Thiarna Dhia dhílis stiúradh choíche mo shaol. A Íosa glan mo chroí-se go glé geal gach lá. 'S a Íosa cuir m'intinn faoi léirsmacht do ghrá. Déan mo smaointe go fíorghlan agus briathra mo bhéil. 'S a Thiarna Dhia dhílis stiúradh choíche mo shaol. Bhuel, a chairde, táimid ag teacht anois i dtreo deireadh an chláir anseo sa Spidéal, Stiúideo Cuan na Gaillimhe, Chonamara, Contae Chláir, is na contaetha uilig atá ag éisteacht linn anocht. Míle buíochas a bheith inár dteannta. Étáin agus Máire, guímid rath oraibh agus buíochas mór as ucht bhur gcuid ceoil a roinnt linn agus bhur scéalta pearsanta aoibhinn. Go dtí an chéad uair eile, a chairde, fágaimid slán agaibh anois ó Chuan an Cheoil. So, céard a bheas a'ainn mar chlabhsúr? Casfaidh muid Tá mo chleamhnas déanta, Bap eile agus tá súil againn go mbainfidh sibh taitneamh as. Iontach. Tá mo chleamhnas déanta ó athrú a bhroinn 's ní mó ná go dtaitníonn an bhean liom fhéin. Ach fágfaidh mé mo dhiaidh is imeoidh.